responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhin ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 12 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baretang ngunyan para sa aga. Inutuntan bareta hali dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens kamen. Nabutan pa ni Samsam bago maaksyonan kan Albay Power and Energy Corporation o ABEC ang pira ng aldaw na ipinapangaputan ni Kapitan Henry Asejo na palitan asin aksyonan ang buminiwod asin tuminiko ng pihong poste sa progress ka na sampitan ng barangay.
Ini ang impormasyon na pinagpaabot ni Kapitan Henry Aseo sa DZGB News na maski ang DZGB News na nagparakulikog sa APEC kan may kinaraman sa siring na bagay, kasubago pa sana nagpasiring ana sampitan ng opisina ngani na aksyonan ang siring na bagay. Pero susugkay Aseo nagpapasalamat man giraray siya dahil na aksyonan ang siring kining sitwasyon takon matatandaan habang nagbabagrad o kaya nagtatagdoan na pagbulos din kadakol na pagkuran sa palibot, nagkaigwa na lugod nin pagluyan nin pundasyon kan kahoy na posting hinig kan APEC na kung sain sa mga linya nin kuryente, mga active wire pa na ipinagkadelikado kan mga residente. Pero ngunyan, susukaya seho, nagpapasalamat siya dahil anta pinagpasiringan na ini. Maski nga ni Sarong Aldao, may puminasiring sa na nag-check na persona, hali daw siya sa APEC, asin din na nagbalik-balik, asin ngunyan na Aldao, nagpasiring na ini, tangani ng aksyonan. Mga dagdag Bareta, ako po, sa LPB. Arestado si Hans Galero, may dagdag man na istorya. Hans, kamen. Nagpatanid mo niyan sa publiko ang Philippine Drugs Enforcement Agency o PDEA Bicol sa pangyayot ni Atty. Gil Papelona, ang Regional Director sa publiko, may kinaaraman sa nagkakalat naman mo niya na cellphone load scam. Susug sa opisina asin pahayag na ipinalawas ni RD Papelona sarong suspicious na mobile phone call ang naresibikan sa sendang mga opisina sa Mindanao kung saan nagpapamidbid ining sa pangalan niya alagad daiman ining katotoohan. Sigun pa sa nasambitan ng opisyal, naghahagad din cellphone load, kandidat 500 pesos na nasambitan ng naresibi na suspicious na phone call sa saro sa mga opisina ninda. Sa ngunyan, sinabi ni Pabilona na hagad ninda ang pagiging alerto kan publiko may kinaraman sa bagay nini, as in day nanggad magtuwot na magpaskam sa siring kaining mga phone call o kaya text messages. Kunin ka sumanda may maresibin ng siring na bagay, tulos na makipag-coordinar sa indang opisina at ang na tulos man na matawan ni magakanigong aksyon. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Sinabi kan Department of Health na daing basihan o obheto na sabiyo na nagpuo na naman ang paglobo kan COVID-19 cases sa Metro Manila sa tao kan paglakop kan mas nakakaulakit na Delta variant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kung baloon nindang ibalik ang mas maigpit na pagbabawal, inidalan sa antisipasyon. Alagad, dahil man sindang nailing na basihan na may paglobo sa kaso, idinugan pa man niya na ipapalos ninda ang totoong informasyon kung igwanin pagdakol kan kaso alagad ngunyan dahil pa man sindang nailing. Inensya ang pahayag matapos magpulas ng pahayag ang Octa Research Group na nangapunan sa gobyerno na magkaigwan ni lakdang dalanta ang COVID-19 cases sa Metro Manila nasa early stage na. Naglangko pa ang average number kan daily new COVID-19 cases sa Metro Manila. Sa datos kan Octa Research, poon Hulyo 16, sagkod 22, nagitaas sa 851 ang daily new cases, 39% na halangkaw kumpara sa 613 cases kan Hulyo 9, sagkod 15. Nariparuman ang pagitaas kan reproduction number sa Metro Manila na nasa 1.21. Ang kaso sa Manila, Caloocan, asin Valenzuela, naglangkaw nin 40%. Halangkaw man ang average daily attack rate o ADAR sa Makati City. Mantang man dinidumaan sa 6% ang positivity rate sa Metro Manila. Tanganing magkaigwanin mas ligtas na aktibidades sa ekonomiya, nag-apilar ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease sa mga establishmento na ikonsiderar na magkaigwanin mas dakol na outdoor spaces para sa dining as in recreation activities. Ang apelasyon kan iatap, iyo sa mga establishmento, iyo ang mabugtak nin libreng espasyo para sa mga outdoor activities asin magkrear nin urban green. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ranganing mas maging ligtas ang mga aktibidades pang-ekonomiya, inagad kan iatap sa mga establishmento na ikonsiderar ang pagkakaigwa asin pagkonvertir nin mas dakol na outdoor spaces para sa temporary outdoor weekend market asin dining spaces.
Mantinido pa man giraray na low risk ang COVID-19 classification kan Pilipinas maski nagkakaigwanin pag-itaas nin kaso sa nagkapirang lugar sa hampangkan patanid kan Delta variant. Sigun kay Department of Health o DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere na an average daily attack rate padagos na nagbababa kan mga nakaaging semana. Pero sinabi ni Vergere na may nagkapirang rehiyon na nakamatiinin pagbaliktad kan case trend kay ibahan ang Metro Manila. Medyo nagitaas man ang daily new cases. Apara sa Delta variant, nagitaas man ang kaso dahil sa presensya kan Alpha, Beta asin Gamma variants. Maski na ipang nahihilingan DOH na surge nin COVID-19 cases, pigahandaan na ninda ini. Sinabi ni sarong opisyal ka National Economic and Development Authority na ang ekonomiya ka nasyon nasa maray na posisyon maski may 7 días na pag-impunir ng General Community Quarantine na mas may maigpit na pagbabawal sa Metro Manila. Sinabi ni NEDA Undersecretary Rosemary Edilion na nasyon nasa ibang sitwasyon kumpara kan Abril, dalanta nagabot na ang supply din mga bakuna asin areglado naman ang healthcare system. Siya nagpalas ng pahayag matapos na ipairarom kan gobyerno ang National Capital Region sa lindong kan GCQ sagud sa Hulyo 31. Sarong aldaw matapos konfirmaron kan Department of Health ang local transmission kan Delta COVID-19 variant. Nagdalaw man Department of Health o DOH na ang sitwasyon kan Delta variant sa nasyon day mag-abot sa community transmission. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pinakusog na kan gobyerno ang gabos na lakdang kontra sa COVID-19 para day maglakop ang mas nakakaulakit na variant sa mga komunidad. Gikan sa 47 na kaso kan Delta variant sa nasyon, 23 ang pigo konsiderar na local transmission. Siraron kan local transmission na magkakatakod ang lambang kaso. Pero kapag community transmission, day maaraman kung sa inhali ang ulakit dahil sa sobrang kadakol na variant cases. Inaprobaran ka na Interagency Task Force ang mga dokumentos na pwedeng ipiling para ma-verifikar o makonfirmar ang vaccination status kan mga Pinoy na mauruli sa nasyon. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na para sa mga overseas Filipino workers asin sendang agom mga magurang asin mga aki na kasabay kan mga ini na mabiyahe kay puwa na magkuangunan nin sertifikasyon ali sa Philippine Overseas Labor Office na alian sa alian na nasyon. Para sa mga Pinoy asin mga dayo na fully vaccinated na sa Pilipinas, kay po na magpailing ang mga ini kan sendang LGU Hospital-Based Vaccination Card o LGU Issued Vaccine Certificate, alagad pwede ning maberifikar o makonfirmar kan Border Control Authorities o Bureau of Quarantine Issued International Certification of Vaccination o Prophylaxis. Mabilog ang gobyerno nin transition plan para masiguro ang stable supply nin COVID-19 vaccine sa nasyon pagkatapos kan taon 2021. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., nakaipuhan magkaigwanin tauhan na vaccination program. Ang transition plan gigibuhan na by phase para maipautob nin tultol. Ang target sa primerong phase, iyon maabot ang population protection sa sarong partikular na syudad, munisipalidad o rehiyon para makontrol ang COVID-19. Pag nakamtan ini, sinabi ni Galvez na masunod na abuton iyon herd immunity as sinadagos ng pagbaba kan kaso. Ang ultimong phase, iyon exit strategy o dagos ng pagkortar kan helang. Sa unya na maabot na sa 30.9 milyon ang COVID-19 vaccines na nag-abot sa nasyon. Niarestado sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang priority bills kan administrasyon kinakaipuan na may pasar bago matapos ang presenting taon tanganing mapirmahana na maging lay bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa sinabi na kung pendyente na ipasa sa masunod na taon, sibot na sa politika ang gabos kung kaya dakulan posibilidad na dayon ini matauan ni atensyon. Ang masunod na eleksyon itinalaan sa Mayo 9, 2022, mantag ang campaign period mapuon sa Pebrero 9, 2022, seriman ang pagsumitir kan Certificate of Candidacy itinalaan sa Oktubre 2021.
Mapautob ang gobyerno nin proactive measures para mapugulan ang paglakop kan Delta variant. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na pigsiguro kan Interagency Task Force o IATF ang mga otoridad na parikason ang test, race, isolate efforts para maiwasan na maglakop ang variant. Papakusugon man ang pagbakuna para maprotehiran ang mga tao gikan sa virus. Kaibahan man sa estratehiya kan gobyerno, iyon ang active case finding, pinakusog na contact tracing, makaskas na quarantine o isolation. Pigrekomendar man ang implementasyon kan localized lockdowns para makontrol ang outbreak. Miyaras natin babanditales kan Bareta sa lado nasyonal. Nagparumduman na House Medical and Dental Services na maigpit na ipapasunod ang minimum health safety protocol sa maabot na State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes. Sinabi ni Dr. Rafi Valencia na tutugutan sa nakan Presidential Security Group ang pagsuolog ng fashion mask o maskara na katerno kang gubing para sa posterity as in picture taking. Sa sinabi na sa oras na makalaog na sa plenaryo, dapat salidan ini ng medical grade mask. Nagmatauman ang PSG in face mask o face shield sa oras na makalaog na sa main building. Idinugan pa man yan na day tutugutan ang pagpasad-pasad sa tinampo sa laog kan Batasan Pambansa Complex. Padagos na pigaadalan kan Vaccine Experts Panel o VEP ang posibleng pagtugot kan gobyerno sa paggamit kan COVID-19 vaccine booster shots para sa mga nabakunahan in Sinovac. Sigun kay VEP Chairperson na Dr. Nina Gloriani, ang inisyal na listahan ng mga prioridad sa o makaresibin in booster shots, iyon mga senior citizens asin igwang comorbidities. Pero paglinaw ni Dr. Gloriani na bako papinal ang listahan. Ang healthcare workers na kaibahan sa A1 priority sector ng vaccination program, iyon pigko konsiderar na tauan in booster shots. Miyaras nato sinabi kan Philippine National Police na represindang naisiya na patakot o threat para sa State of the Nation Address o SONA ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes. Nagtausindan din asegurasyon sa publiko na ang mga polis naka-standby in kaso magkaigwaman nin mga patakot. Idinugang pamanindan na day ipasindang naisiya na patakot mantang si PNP Chief General Guillermo Eliazar nagtao naman in asegurasyon na ang gabos na tauhan kang pulisya handang magresponde sa anuman na pwedeng mangyari. Maabot sa 15,000 na mga pulis ang ipapawagas para sa seguridad sa ika-6 as in ultimong zona ni Duterte. Popuunan na ang clinical trials kan ivermectin bilang bulong sa COVID-19. Sigun sa DOST Philippine Council for Health Research and Development, nagigibunan 8 bulan na pag-aadal pon sa Agosto 1. Ilalansar gikan sa mga taga-UPPGH sa pangingenot ni Dr. Eileen Wong. Kamautan kaining aramon ang dagos kung epektibo asin ligtas ang viral clearance kan ivermectin sa mga asymptomatic asin non-severe cases. Miyaras nato sinabi kan Malacanang na sikat na singer na si Morissette Amon ang makanta kan Philippine National Anthem sa ultimong State of the Nation Address o SONA ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes. Sinabi ni Presidential Communication Cooperation Office Chief Martin Andenar na dayon naman sa eksena ang mga veteranong direktor na Sinda Brillante Mendoza asin Joyce Bernal na madarihir sa ultimong SONA ni Duterte. Sa sinabi na ang director kan Radio TV Malacanang na si Danny Abad ang magiging director kan SONA. Idinugang pa ni Andanar na si PTV General Manager Kat De Castro ang mangingenot sa production. Mayoriya kan mga Pilipino ang nagtutubod na daing mababago sa kalidad kan sa indang buhay sa masunod na 12 bulan.
Base sa Social Weather Station, so SWS, 42% na Pinoy ang nagsabing ding mababago sa kalidad kansindang buhay. 37% man ang nagsabing marahay ang kalidad kansindang mga buhay, mantang 7% ang nagsabing malala asin 14% ang daing simbag. Katakod ini ka net personal optimism score na positive 30 na nasa kategoryang very high. Kadaklan sa mga kumpiyansang gada ng kalidad kansindang buhay, gikan sa Balance Luzon asin Metro Manila. Ang survey, pigigibo ka na Hunyo 23, sa Koda 26, sa 1,200 na adult respondents. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Sa pangarakan mga pagriba, Ronald Baldo Salado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng ginto gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto.